Manipur lengang na puning changlabati Tripura da Manipur ki guest house ma sab matamda Tripura lengang na sumating chaw na pang di hai na Tripura ki Revenue Minister NC Dev Burma na phongdok rei. Standard Robert Hess Secondary School ki founder PH Landoni amasung mahaki machanupi PH Romita ngasi High Court of Manipur bail thadok rei. Amasung Manipur ki apun bersatam ngang ngener bagi damag athub matamda akan naba assembly become counter naba MP sina chief minister amade speaker chinchila Ma'am krum jari dom yeng bir impact news ne hause pungja safabu gembar we paw sing miam na pijari Manipur lengang na puning sang lagade Tripura da Manipur ki guest house ma sab matamda Tripura lengang na so mating chaw na pang ni hana Tripura ki Revenue Minister NC Dev Burma na phongdor krei Wafama si Manipur Press Club ta umanglay kanba apun baluf ukal na sindo na pangto ki pawmi singa una ba matasaru kya kiba minister si na phongdo ki banay Minister NC Dev Burma na makatana hai kibada Manipuram de Tripura si ningthaw lainga kanglon pairingay matamda ki hauna afaba mari laina tun laklaba laibak singne hauzik su Tripura da maitay ki tongan bakul chani rob lairi maitay ki lai harau babu Tripura ki state festival sing manungda yawhalle masig matakta state capital oriba Agartala manungda maitay ki lai puthiba ki maming lauduna lambi maming thole maramasina Manipuram de Tripura anigi Hanadi Laba Maria si Hena Chesiner na Tripura Lengakna Matam Goiba Matiang Kayamasu Pangani Lunana Hausig Tripura da Manipur ki guest house ma San Lampira Lady Basis Manipur Lengang Nabu Akanaba Miang Sang Lagadi Sabu Fawu Mating Pangani Fongdoki Pawmi Singa Unabu Sarugaki Ukal ki President M Manitona Makata na hai ke bada Manipur lengang na su Tripura da Lady Manipuri Singi Yaipan na Matawtawa Mating Sing Pangbiyo Made Manipur ki Tripura da Satpamio Sing na Laipam Laitam ki Awaba si Ying Biduna Atubu Matam the guest house si Saba Hobiyo Habu Wafam Fongdoraki Manipur and Tripura having very cordial, close relationship for the centuries together, right from the immemorial and princely rule independent state. Tripura da tariba tongan ta khunchani mukta tariba maitai sing ase masagi manat shaktam ngakna khoi hingnana ba honabada khoi punamak mateng pangbiu Standard Robert Hess Secondary School ki Mairo Inupi Masam Laikhedu ki Thaudo Kamari Lenena jail the Lerek Kibi School ki founder PS Landhunium Suma ki Machanupi PS Romita ngasi bail the Thadokray High Court of Manipur ki Justice MB Muralidharan na Misiasi ki Achumba Putong Naba KSC Chayolani Manung CBI Sinner Naba Yathang Pikray Landhoni amasung Romita ase Justice MB Muralidharan ki Vance na nga sa yugpong taramakay ta matam na bail thadung na ba order pi kibani Police na singna ba ki fado na jail lera kibi makoy aniya sina makoy bail thaduk pin na ba se tharak pa ki Justice Muralidharan ki Vance na ngarang kanar dun order ase ngasi haidong na ba reserve taw dun thamla kibani Justice Muralidharan na ngasi P kiba order aduda case asigi investigation mapung phana chathaba ngamna na nabgedamak Landhuni amasung Romita anina Manipur ki wangmada chatke hairabade High Court ki ayab lawgadabni hainasu phongdorakli makoy no bail thadokpada bond security oina Chief Judicial Magistrate Imphal West ta lupa lakh amamam thamna na basu justice asna yathang piki Manipur lengang na sindra naga peace Tokyo na issue kaya ki matang da wa khana na ba ruling party ki MLA masing khana bada ruling party ki MLA masing suna yaw ki da thongu Manipur Pradesh Congress Committee MP sisina yaning da phongdrop kaloina na Manipur ki apun mi saktam ngang na ba ki da makathu matam da akhan na ba assembly mi pham kaubin na ba chief minister masung speaker ki pungning chingshilakli
कांग्रेस बाबू ने सिनुंगथिल पाउम सिंगौनबु मद एमपीसीसी के वाइस प्रेसिडेंट टी मंगी बाबूना सही क्या वारोशिन पुरक ngam लाखलब नगा पीस टोक नंबर ओइरगा हौजिक मणिपुर की मियाम चरांगनबा फिवम लहले पीस टोक असिगे वारोशिन पुरक कांग्रेस ने तराम ओई तवदबु नागालैंड की पेनर होनबद मणिपुर की ngam kai कांग्रेस ने याब ngamloi ngamkhai गिदमक पार्टी असना कैदौनुंगदा यासिनब तौरोई अदुबु ngamkhai कन्नबगी अरुब तानफम असिदा रूलिंग पार्टी की एमएलए सिंगना लैंगा के मिफमदा मसिंग सुन याद सरुक यादबा से पेनिंग हाई ओइदे पार्टी की खेनब थादुक्तुना इंग तप मणिपुर में ओइनरनबा होनमिनेसि हैना अपील तौरकी रूलिंग ओइरिबा कोलिशन गवर्नमेंट असिगी लेजिस्लेचर की मीटिंग अमा तोबु मतमदा मी कुंडगी हेन तिंदे एमएलए कुंडगी हेन तिंदे एमएलए त्रांगा वाली हैबसे मसी याम लेबक थिबमने हजिति अखोय पुनमकसे अखोयगी अतै थबक पुनमक अखोय तोकथोगा मसीद पुंग चप चान खोदि युंगगा करी कायर कदगे से खोदि मी कुपना हम सिंद लेगदु मतमले हारि अदुना यारिंग खोयना हाइजनिंग बसे रूलिंग द लेबिरि बसिंग मसी खितंग थवा याखत पियु अखोय करिगुम त खोय नाथैदन सचरोय होयद कोऑपरेशन फुल कोऑपरेशन पिजगे अदुगा हजिक लेरिबा मणिपुर की खुदोंग थिनंगाई ओइरबा असिगुम मतम मसीदा मागी अंगम थाकता थबक तौनरे हरेरगा लेबाक से कंदना चितना करीमता कायदन लाइबा अखोयगी स्टेट से मसी मपुंग फाना खोय कलहौरगा नुंगाय न लेज पाउमी सिंग उनबुद सरुग्या की एमपीसीसी की वांगलोई एन मंगिन हाय के बदा नगा पीस टोक नंबर मणिपुर की अपुन के सक्तमदा सिंगनरकलिबा से थेंगनरबा ममांगी चीफ मिनिस्टर ओइबो बिना मणिपुर मोइबा संगंदनरबा होनबदा लौखिब थौदांग अदुमग चीफ मिनिस्टर एन बिरेनना लौहनिंगे लोइनना मणिपुर कन पांबा अमसुंग मणिपुर थोगाय पांबा एमएलए कना कना नो हाइबदो खांगदोकनरबा अथु मतमदा असेंबली मिफम कौनरबा होनबियो हाइबो वाफम थमलखी हुजिमक असेंबली स्पेशल सेशन कौरगा मणिपुर की अपुनब सक्तम से गाप पामदब हुंफू की मनुंग कना यौरीगाइदो अमुक्तंग प्रजान खंगथोकनिंगे कोकोमीना तारीख मंगादगिना नुमित तरानी की मागी सेरीजोको एखोगी प्रोग्राम लौथोखरे लूरब तंजासिद कमर्शियल इंडस्ट्री डिपार्टमेंट मणिपुर इंटरनेशनल अखोगी टेक्सटाइल एक्सपो मेला तौर लेरे अखोई सिददी लो एंड ऑर्डर दी अरूप फिबम ओरे नगा पीस टोकी मतंग ले पार्टी सिंगो मिफम बीटी रोड लेबे रावत वबन पांथोकनबा पांथोक्तुना वारेफ अहुम लौख्रे सीपीआई सीपीएम अमसुंग आरएसपी के लुचिंग बसिंग यावा मिफम मदुदा मणिपुरंगांग ने असले मिफम कौदुना नगा पीस टोकी मतंगदा अनोवो वारेफ लौबा वारेबदो पार्लियामेंट के हाउस अनिमक थाबा अमदे असम अरुणाचल प्रदेश मणिपुर की स्टेक होल्डर्स सिंग कौदुना वारी सागदबने हाइबे वाफम अहुम से वारेफ ओइना लौखी नगा पीस टोके वारोशिल पुरकपद मणिपुर की अपुन सक्तम कायहन यारोय हैना कोकोमीना चंगसिलिबा खोंजंग असिबु सगलदुन ngasisu तंपाक की मफम सिंगदा सेक्शन मिफम फमनरी खोंजंग असिबु सगलदुना कैसामपाट लेमजम लेकाय कम्युनिटी हॉलदा मणिपुर की तोंगान तोंगानबा मखल की गाड़ी थौरिबा ड्राइवर सिंगना सेक्शन मिफम चटकी ट्रांसपोर्टर्स एंड ड्राइवर्स काउंसिल सिंदुना फमखिबा मिफम अदुदा मणिपुर की अपुन मसक्तम कायबि यारोय कांगलुप फुरुफ नाय वारोशिल परउ वकाई पुरकनो लॉन्ग लिव मणिपुर की एडमिनिस्ट्रेटिव इंटीग्रिटी थुगाइबा यारोय असेंबली की स्पेशल सेशन अथुबद कौ हाइना इबा प्लेकार्ड क्या सिजना की मिफम मरी लेना ट्रांसपोर्टर्स एंड ड्राइवर्स काउंसिल की वाइस प्रेसिडेंट ख्वारकपम इबोतोमिना फोंदोरकिबदा नगा पीस टोके वारोशिन पुरकप असिबुदे ड्राइवर सिंह तराम ओई अदुमक पुकरिगुंबदा वारोशिन असिना मणिपुर की अपुनब सक्तमदा सोकद बोफम अमा यौरकपदा ड्राइवर सिंह सु चपचान थेंगनगनी तंगाई फदरबदी मणिपुर मनुंग अमसुंग मपान चेलिबा गाड़ी खुदिमक लेपगी फिरे फाउबा लौरकनी मरम असिना मणिपुर अमदि इंडिया लेंगाकना लमदम सिग मियाम की अपाम खंगना थबक तौगदबनी फोंदोरकी ngasi mafam madu saru ya ke basingda kokomi gi luching basingna laktuna indonanga peace toki matangda wafam kya phongdok na ki ekoi manipur kai bijaroi ichinnaw jati kai bijaroi jam nungsina panmina se aduna government na basi kaidana basinbiro long live
Manipur. India government tabiraga akoina lawgadoriba warep adudagi handokiduna Manipur kaidana na sinbiyu kariguma makoina aikoigi wa section mi famasi thoi pidaduna makoina ngami mataga lawrak pataragadi aikoi transparent driver council na TDC da palamdagi pusilab liba amadi Manipuram damsa chaliba nomagi darkar laiba kudima service piriba kari wala aikoina TDC na lawrak patari kuding masa total patpaya amagi warning amasu nasi kalega magi nakong media ki through daina message achi bijabani Kokomi gi mi makada gas school hiru hon balekai dasu section worker mi pham chathakre mi pham adu gas school apun maira pai bi amsung YVO anin sinduna chathaki bane mi pham adu mari lena ne gas school apun maira pai bi secretary na hai Manipur kai gadra hai bi mi pum kudimak mi pai ba sarang na ba lering ai cheraka sid lengak na karisu thausa da mongda laithok pa thawong asi pende lengak asi bulu chingli ba chief minister na are pa wa ama hai daba Manipur gi apun satam kai roi amuk hai ba amuk na khangde hai ba thawong asi yaning de Manipur kannan ba gi dabang chapcha wa firef wafam madu miam na khangalu phongdoki ngasi ki section wakat mi fam madu da Manipur gi apun satam kai bi yaroi khanglu furup nai waroi sin yaroi hai ban chingba kholau kya su lauki Laibaki mapi pau oriba CM nadi laibaki miyamsa garimata pakhatpa khokatpa kaimta tobiganu hairi aduda kamana pakloi dabno haibadi akhoi yamne ingna signal laibak phurup kayana khundari bam phom masida ngasi pothabong khangdana jarak chahing naiba thogdong mayam ama seisina akhoi karamna ingna leiba ngamgadage haibadi paramilitary mayam ama thomjal aiba sigi wahan thoksina karino loinana CM na Manipur gi integrity kaiba yaroi hai ai amuksu khangdi hai khangdaba mana ka ie integrity kaiba yaroi haibagi aiba seron pirak kiba leirabra masi akhoi leibak mayam gi mamangda siguma mayam ase chengdokpiyo Tubdesra lamsing bi VLF amasung coordinating body kurai ani ne khosam na top awang laikai da kokomi gi khongjang saugatuna section mifam chathakrei mifam madrasar yaki ba coordinating body kurai gi executive member TH Bon kurai na lamdam asida wari ba phibam asida harau kumai bu lap na thamduna lamdam asib kanda ba yade haiduna section na Labour ki matam yaure nation IM ga India lenga kani ga waroi sina Manipur gi sakam da soglak patare ga akan makhongjang kya changchin raba sem sare fongdoraki Kwa kaitel heno khongnambi nupi apunba luf na susinduna kwa kaitel heno khongnambi nongsaba club ki sanglenda section mifam chathakrei mifam adu the India government amadi nation ai mani gi santi gi wari sanabas na marmoiraga Manipur gi apunba gi saktam kabi yaroi santi gi wari ase Nagaland khakta da chanaga da bane loinana MLA hompuna status gi hausi gore bifibam mas da mapungoi ba tawdang lodura Delhi da chatpiro prajamiam su tung ilake haiba wafam kya lakli mifam madu kumari lena kwa khatel hena kong bin nupi apun ba lup ki secretary moirang them ong bi devlana hai status ga uji gori batang du lai tada fi masida lenga ki luching bo ri ba chief minister na thauna phana thengna bio santi yo wari sanaba sin mar moiraga status da sahi kya ri punna khunda aduna leiri furup singi marakta singchep thabi gano status ga apun magi saktam kai bia wo fam laklabade status ga miyam na si pau ki dana thengna ga ni hana phongdorakli Manipur gi lam masjid ama phawba mangan bidana ba koi Manipur sigi Manipur gi CM gi birami ba birena thongna phana songthoktana khoi lebak miyam gi damakta asiana thoktana ba awana ta dana ba laijabi thakta khona duna Manipur ima lebak pu lam masjid ama phawba mangan dana thambangam na ba pangan thongna phodoktana thawai haksang yauna kanna hona biyu CM birena luchenga ga MLA hompir mani se akhoi gi aina kanoni opposition ni aina kanoni hadana amta thibigano masida apunba moina India ga government da changbiraga parliament da changbiraga akhoi siba gi dabagai akhoi roin resign tawrani tawthopiro adugi matamdu da akhoi na chapchaba phirep to lepcharge moina adugi resign do tawbasu ngamda gum pham kolaga sum laibado akhoi pamaktare ngasidi akhoi gi lamche kairaga moida punjaluni haibadudi akhoi imai be leiriba singche amatta ningde Bishnupur district ki nawe me lekai panthoi bi kaithel su naga pe se court Manipur da akai bi pi yaroi haiduna section mifam chathakrei section mifam adu Naurem Development Council Naurem apun maira pai bi amade the Educated Unemployment Youth Auto Rickshaw Organization Cooperative Society na punna kusam na chathaki banhi
ꯃꯤꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯀꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯐ꯭ꯔꯦꯝꯋꯥꯔꯛ ꯑꯦꯒ꯭ꯔꯤꯃꯦꯟꯠꯀꯤ ꯋꯥꯔꯣꯜ ꯈꯪꯍꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯆꯤꯡꯕ ꯈꯣꯜꯂꯥꯎ ꯀꯌꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯎꯈꯤ Naga Pisto ki waroisina Manipur ki apun bagi saktam kai khikadra haibagi sarang nab leiring ai cheraga sida miyam tinba mafam da pom pokai hanba misimina thokpa yab thawong sing sathaba yaning de haina wakan mifam chathakrai wakan mifam adu langthabal kunja mai lekai mera paibil loop na sinduna kanchipud leba langthabal kunja bazar chathaki bani wakan mifam adu da langthabal kunja mai lekai mera paibil loop ki member y Tampana hai Manipur ki apun bagi saktam kai khikadra hai bagi charang na bachera ka sida misimina thokpa yab mong da miyam tin buma from the boy bom pokai han ban chingba thawong singa si chathaba yaning de asiguma thawong asi makhata na matung da amuga na thon biganu hai wafam thamlaki Manipur da leiba praja miyam amadi makhoi khudimak solakpaju ekhoi gi chang ngaktani ekhoi gi su ngaktani tunggi yumbire ngaktani sigumba mirakta bom pokhaiba amadi mibu sohanba khudingmaga se sarkar na daita lobiraga khudakta lephanaba mi amaga shanti oina puraknaba nungsi hananaba maruena Manipur gi integrity soktanabagi pandam sida Manipur gi khunaida amaga yengthinariba haibadi sagai jat masen manadabagi nagagi manadabagi kuki gi manadabagi homeland tanbagi masi puna maksi tokhai bire haireraga ekhoi amata na punna sangsi minana bagi khongthang asi pubira u Thangal bazar amadi Tamilnadu da ngarang bom pokhai khiba yauna tha ase gyau khiba anida Dilipati haukiba October manga da Moreda October 3 subsidiary intelligence bureau office amade October 13 dana Cookie Students Organization ki office da bom pokai han ki thaudong sing asibo Women Action for Development watna haksin lobugaloin awang muthakta yaning daba fongdorakli Mau Impal Market Coordinating Committee na sinduna chingmi taminingol chako bugi thauram pangthokrai Manipur ging ngamkhai da leiriba Mau gi chilinau singna athenbot purakpa simi tami puna chamin thangmin na bamade thauram da sarugya ki bachingmi amadi tami gi ningol oibi singda khudol pot tambana thauram gi masak mapung oiba saktam moiki Naurem thong Laisram Kulem Lekai Development Community Hall Pangtok Bethormo the committee as a convener KH Athobana Langak na mau khakta ki oiba temporary market am infal gi akoibada sadri bafawbade committee as nabul mapal gi bafamada storeroom yawa standby market am athubada sanar na bathorang lokholagani hana fongdoraki Panbayai Southern Angami amade Mau Miyamgi Marakta Lamgi Wahu amadagi Nagaland gi Kohimada Mau gi Lomi sing na putopo insang napi amade Mai Marong sing Yol Handanar naba Honarak Matamda Tampakta Lariba Imarloop Civil Society Organization sing amade Mahiroi Loop Karana Punsindura Mau Market Hogdoki Mane Nakalamaramda Committee Sigi Chairman Vesi Mauna Tampak lariba miyamna maugi kethel fambi sing lakpada nungsina amadi harauna loina bibada maugi miyamna thamoi sengna nungai ba poksei fongdoraki mangna makha taraduna maugi miyam maruina laumi singna awa tarba matamdai khoi leiri hana songtharak kiba maitei ichelenau singbu kaungthokpa ngamloi loina na maitei singi fajaraba ningol chakoba kumayasigi nunggi oiba wan So kumay ase pangthok na ba mahak na honeragani hana phongdoraki Sahi mari ase akoi continuous maugi miyam phal la ga podio no kanda ngasi phawda any kind of akoi pamdaba negative adu no makhal gi problem ma ta ngasi phawda leite hadna idi loje aduna madugi Hazaba, madugi sense of belongingness, Maugi Nimor Mayana Tapata Lapaganda, Kashu, Abujiti Karishu Kandraba, Han Madadi, Kampo Pida problem Leramba, Adeki police na disturb Toromba, Adu Mayam Kara the Yama Tirambado, Hojiti, Mayam Sina Lapaganda, Tampaki Lamsisu, Mauga Jamana Kaya and Wakanda, security, Wakanda Numaiba Power. Adumai Todana, Ekoisu, Mau Saturday, Kashu Akoida, Iba, Numaitaba, Inadaba, Masi, Mau Margena, Achauba. Amna phajaba ekoi maseni marakta nushinabagi bari se hojik still hill amadi valley the leriba people singi leriba relation of love affection masi hojik dum lady have se
Directorate of Handlooms and Textiles, Government of Manipur, Sinur, Lamoy Konang Kongdoleba Manipur Trade and Expo Center, the Chatariba, Manitex Manipur International Textile Expo 2019, Ge, Ngasi, Nini, Chanmanumita, Tribal Dress and Costume Day, Pangtokre. Ngasi Tormund, the Tripura Government, Ki Revenue and Fisheries Minister, Narendra Chandra Deb Burma, State Planning Board के Deputy Chairman S. Rajan, Additional Chief Secretary, Letkos and Hawkif, Principal Secretary Textiles, Commerce and Industry, P. Wi-Fi, Amadi Handloom and Textiles Directorate के Director, Lumley Kamayauna, Mio Kana Saruyaki, Ngasika Toromo Marina, Atoyo Mitulang and Saruyaki, but Narendra, Sandra Dev Verman, Haikebada, Manipuram, the Tripura State, Aniasi Marakta, Manaba Kiam, Lady Madisted, Anisi Marata Sahi Kiadagi, Hauduna, Upper Maria, Lainaduna, Lakli, Tripurana, India, the Pundri, Matamda, Tripuragi, Royal Darvada, Manipur Masak Naibumi, Kayama, Yahunduna, Levaga Sigi Mapungoiba, Taugakia, Puhalamki, Tripura, Royal Darvada, Tripura Royal Darbar Namaram Oiduna Tripura the Kundariba Manipuri Singi Chatnabi culture Made handloom the handicrafts ki Masak Singa Singak Tunamadi Kanduna Tham Nanaba Honaduna Laki Ngasisu Tripura Madi Manipuri Marakta Mamang the Lerakpa Afaba Nungsi Nabagi Maria du Lady Esterasi handloom the handicrafts po Malim Gitakta Utner Nabamadi Fisabi Singda Kaithel Piner about International Trade Expo Manitex 2019 asida Mark Busar Yahan Biba Loinana Taramna Okpibagi Damag International Expo Ase Silang Liba Handlooms and Textiles Department of the Manipur Tripuragi Minister Ashina Tagat Pafongdoraki. Royal Darbar of Tripura played the pivotal role to have liaison with the veteran Manipuri dancers and singers with Shantiniketan, Tagore Shantiniketan. These are the glorious past of this eastern Indian northeastern region. Over the passing of centuries, there are the tremendous changes in terms of demography. Maybe term it is a historical fact. Origin. In the 20th century only, in the census conducted in 1931, the scenario was, in the Tripura demographic scenario, Manipuri population having a lion's share. Prime Minister Jan Arogya Yojana PMJAY Amadi Chief Minister Akshay Gitengbang CMI Steve Miamda Kangan Nabamadi scheme Asigi Kodong Chaba Miam the Pangan Pandam the Kaishamtung Kendragi local MLG Miamaka Pakali Batal Thorum Gisarkamo in a Kendra Sigi Ward number 11 Akon Miam Gioiba awareness program as the Pangto Cray. Instead of the Miam the CMI scheme Gimanung Chana Later later we Pankay Makada Leba Mio Singuana Langana Akanana Kongtango, Paikale, Akanama Kongtanga, Sigi Sarukam Oina Marilena, Deputy Commissioner Gi Ningtina Sakang Lava Mio Singda, CMI Stigi Kudung Chab Fangan, Haurehana, Kasamtung Kendrick Emilesu Oriba, Health Minister L. Gente Kumana, Fongdoki. Me say Karino have again me to the Imung to the Tatina Lairabani, the Kang. I'm justified over Karmas Habi, but I'm the Kogi, I've had the video. Look, Kamu over Targadi, Masia Quena, Karimuto had the Shade that Chumba enrolled over, Makal processes that Sigma Makali, own Chibaka, the Grady, Makal Kangu Singsi, Masiki, Dishi the GM Ikalani. I look at Dishina inquiry, family to the Talaga, I know my STC, not an SDO, not a Karano of some deputoraga. How Imunsi the lady, what Kangu Singsi, Masi reporter of Wimatungina, Masiki. Criteria Mam Chandra Fawda, Ashing Bagi Hell Card people that Tanaipa Damakal Imung Oibra, Lyra Oibra, the verified Toraganda, Makwen Chase, Director Health Service, Tong Piraga, Mater Card, Sabia, the High Makil Ports, Hanila Manati, I know Makali new concept. Mongsanga Deleba Central Reserve Police Force CRPF Kichamasuna Mapan Suba Battalion, Sinduna Mongsanga Community Holder Civic Action Program, Pangtokray, Toromoto the Mongsanga Kiakoi Leba. Lukrabi oil robi nupi
tarahumdoida swing machine sing yentoki loinana mafamadu ki angang nupi masa singna nat ki wa fijol set chaduna zagoi gi thorum kyasu lanthoki thoramadu kumari lena battalion si commandant Vinod Kumar phongdorakpada battalion asina hauki bachai kharagi mamang nagi civic action program kya pangthoktuna miyam gi aifan madi miyam ga afamari lainana na bohona duna lakli hena thamlaki. We are helping the people by different means. Even during the summer season, we provide the water also, and during the rainy season, we give the we do the fogging in the area to save the people from the Japanese encephalitis, dengue, and malaria, etc. We have a old age home here in the Mongshangai area, just only few hundred meters from this location, and almost my unit has adopted that one. And one mentally handicapped children school is also located in this area, and we have also adopted that one. We help from all resources we have. This is a very good occasion for me to connect with the people. Grateful to the people, they give this opportunity to serve them, and the response is overwhelming. RC money for 13 had before was a potok and a potok no pandamda sit the program Kaksing district Kaksing Ningtho like I the Pangtokre Indian Institute of Science NEH component ki sponsorship Makada ICR RC NEHR Manipur Center Lampel partners in the Nagasaki Toromado Pangtokibani ICAR SID project principal scientist nodal officer Dr. I.M. Signa Pau Sathok Hena putuk anu namagi matang da wa ngangki loina ngasigi thawram da sarugya ke belami ni thoi da so makhoi gi lofom sing da thana na maru marang kya masu khusinaki. District Women's Association SDWA linkat ki bachai kunmanga surapagi silver jubilee celebration pangtokre striving for prosperity habatim da senapati ki mini indoor stadium da pangthoki bathoramad da senapati ki ADC ki member Alexander Maiko DC senapati Somorjit Salam SP senapati M Pradeep Singh Naga Women's Union NWU ki president Asa Hungnam SDWA ki president RN Hanasu Sarugyaki. Manipur Prakritik Sikitsa Samoti Imphal gi Sahi gi mifam pangthokpalona Directorate of Ayush ki nauna director ne thau puraklaba Dr. Yumnam Lukhoibo ngasi haraute amna okpagalona na acham khudol tamdone kai khumna bu utkrei Kongba Khetrilekai Nature Cure and Yoga Hospital the pangthokiba thauramada senior medical officer Dr. Mutum Manglemba amade Manipur Prakatik Sikitsa Imphal gi senior member Dr. Konsam Basanta Susarugyaki Thoramada Dr. Gimnam Lukoina Lamdam Sda Ayuski Dr. Masing Yamna Thorok Labadi Directorate Asi Henama Pangal Kankalakan Yaina Thazai Haibu Wafam Pongdoki. Kuntramaga Suba N Hazari Amadi Dr. N Tumbi State Polo Tournament ki quarter final match sing Sanan Naba Sam Sab Loy Cray Nasinung Til Sanaki Polo Tournament as match Samada Infal Riding Polo Club Team A Lampel Part ki Sana Roy El Rohit na Panjal Taruk Umes Gurung Masung N Alex Ani na Panjal Mari Mari M Takaboy na Panjal Ohum Lonan S Dollar na Panjal Amiga Chanduna Tentha Polo Club pu yamna laksa na Panjal Taranipan Sainoda Mighty Piba Ngam Kibal na Sana ki match amadana Chinkai Hunba Team A Kongpal na Kurai Polo Club pu Panjal Tara Matoi Mari the Mighty Piba Ngam ki match sa da mai pak rabat Chinkai Hunba Team A Kongpal ki Sana Roy Lesiam Mata Kelamum na Panjal Manga E Basant na Panjal Ahum El Thompson na Panjal Ani Lona na E Romes na Panjal Amachan Mangam na ki Manipur Horse Riding and Polo Association ki miyama kada sa taribu polo tournament sa Manipur ki tongan ba mapam sing ni lakpa polo team kuntrama dina knockout basista lamba taunari hayang sa taribu polo tournament sa quarter final match ani sanaragani.
Humpum Subanda 14 Voice Football National Chuputo Games ki pre-quarter final match sing hayeng sana ragani ngasi Kumalapak Man Stadium sana ki league match amada Manipur sana roi Y Moni Samsung SN Anaroi Anina match ki kunmathoi nifumanga yangkai mapan amadi kuntra nipan nifum yangkai mathoi suba minute sing the panjal ahum TH Olen match ki niputaruk yangkai humdoi mas yangkai humdoi su minute the panjal ani lorana Menaldo amasung kagim fai anina mes kitarani thu amadi kuntraso minute sing the panjal amam chandura navodaya vidyalaya samiti bu yamna lakcha na panjal tarasino the mighty pi bangam ki School Games Federation of India mi Makada Department of Youth Affairs and Sports Manipur na yumbu odina Komlapag Sports Complex ki main stadium da practice ground amadi artificial turf ground Anida Satharak football tournament sida India ki tuan mafam singda ki lakwa football team kuntrani thoina sarugyari hayang ayuk pre quarter final gi match sing sana raba matungda nungthilda na quarter final gi match sing sana gani Mapan Suba Kangjam Karnazin Memorial Second Division Football League the ASDC Samuro Mai Pakre Imphal West District Football Association ki biyang Makada YWC Malom na sinu na Chatharaglebo Football League kasi nga si YWC Malom ni sana mong sana ki batara-tara Suba League ta ASDC Samuro ki sana roy M Michael H Rakesh amasung Dana Chandra na mest ki kun mga kontramari amasung humpum do Suba menacing the pan san kiba panjal amam aduna NISC Larenjamu Panjal Ahum Sino the mighty Piva Ngamki Imphal West District Manung Channel Ladibu football team Tar and Sarugyadu and Chathariba Football Legacy Gahing Sanaga the Batarani Pan Suba Ligta YUC Iro Majraum the IFC Lamfel Anina Lamba Taunagadori. Kuntra Mapan Suba State Open Case Prize Tennis Championship ki under 12 amadi 14 girls ki final match sing sana na bigidamag same shaba loi krei sathar ki ba tennis tournament si under 12 girls ki final da Ava Sharma masung Anaya Sharma ni na lamba tauna bagaloi na under 14 girls ki final da Y Toibi madi L Nandini Anina lamba tauna ragani Manipur Tennis Association gi miyang Makada Chathariba Tennis Champions basida under 12 girls sanaroi nipan amadi under 14 girls sanaroi nipan sarugyari Satharagleba tournament si final match sing tha sigi mapanda pangthok lagani Kuntra Mapan Suba Open State Open Case Prize Tennis Championship ki ngasi Men's Open Championship ki match sing makata na sanari ngasi Lampel Patleba Officers Club ki tennis court sana ki ba Men's Open Singles ki match amada H Becker na Susanpu Taruk ani amadi Taruk Sinoda L Lilenzina Luika mo point taruk anida Nikki Sagol semna Julius Tiamo point taruk sino da lonanti Brozendrona CS Pritam mo point taruk amada mighty piwa ngam na ki Manipur Tennis Association gibi makata Chathariba Men's Open Tennis Championship basida sanaroi kontra nito na sarugyari ayeng makata match sing laigani Arobida bulletin si headlines zaman miyam na thamjari Manipur lenga na puning changlagadi Tripura da Manipur ki guest house ma sabu matamda Tripura lenga na sumating chawna pangani ana Tripura ki revenue minister NC Dev Varmana pongdo krei
Standard Robert Secondary School founder PH Landoni amasung mahaki machanupi PH Romita ngasi High Court of Manipur bail the Thanokre. Amasung Manipur gi apun basaktam ngagna bagi Athu matam na kana assembly mi from kauna na ba MP Sisina Chief Minister amade Speaker gi pungin singshila